et seekord siis Rapla maraton. Ja nagu ma siis aru saan, seekord vist oli 20. 20. 20. kord, kui siis Rapla maraton toimub. Ja siin rajal siis ajasime natukene juttu, rääkisime sellest, mis moodi see asi kõik siin algas ja kuidas siis esimesed aastat vist oli kolm ringi kokku 100 kilometrit. Jaa, põnitsime ikka 100 alati täis, jah. Siis ma mõtlen ikka, no kõvad mehed, et ma vist oleks nutma hakkanud. Et selles suhtes, mis puudutab nüüd raja profiili eelmise aastaga võrreldes, erinevused on sees, et saad sa välja tuua peamised asjad, mis on siis seekord teistmoodi. No, põhiline asi on see, et meil on kuu aega varem ja see tingis rajamuutused. Keavasse panime juurde natukene parukülla ja mõned uued lõigud on ka sees. Aga rada iseenest ei kannata mitte midagi sellel ajal. Põnevumaks läks minu arust. Ja ma ütleks ka, et kellele maastikusõit meeldib, siis Rapla maraton kindlasti on ka kõik eelnevad aastad on olnud ka väga hea. Aga see aastad on kuidagi veel eriti maasikas just lisalõigud siis keavamägedes. Ja ütleme siis kogu rada on natuke teist moodi, sest seal on nagu rajakaart eriti ei erine varasemast. Aga lihtsalt kuna etapp toimub varem, siis lihtsalt kogu maastik on teistmoodi. Et kindlasti tuleks arvestada sellega, et kui sa tahad lõpus ka mingisugust finissit teha, siis kuni keava mägedeni on mõistlik hoida ressurssi. Sellepärast, et muidu on niimoodi, et võitselt saada endale haamri. Ja mis mulle endale meeldis lõpus erinevus on see, et see kruusalõik, mis muidu eelmine aasta oli päris pikk, see aasta on ta siis tunduvalt tühem. See ring on siis väiksem selles mõttes, aga samas ta, ma ei ütleks, et ta oleks palju lihtsam sellepärast, et see lõpus põllulõik on, ta ikkagi natuke veel rabutab, ütleme niimoodi, et kindlasti tasub ennast lõppu nõida. Et siis matkasõit on 28. mai ja siis päris startid on 4. juunil, et siis kindlasti tulge kohale. Et soovid sa veel midagi lisada omalt poolt lõppu? Ja 28. mail on ka meie oma komo etapp samal raames, et saab ka tulla võistama, kes ei taha. Saab juba natuke võistu sul proovida, et siis on maratoni rada on võistus. Maratoni distantsis. Et see on siis suurusjärg 50 kilometrit umbes. Jah, paluküla jätame küll välja, aga muu asja on sees. Suures plaanis on sama. No väga äge. Aga siis mõnusab päeva jätku kõigile ja Raplas näeme. Teeme ära.